Tulkun lah a jong chu alui loi ana kihi tan. Adeh in hiche kikah lah hin Thankhu thudol hi themkhat hin jam lang. Ipi tile Lunkho te hi keiho tute tubul a hung kimang thei ham ti pa hi themcha hin sei leng. Kapi u chu kei pu hi Doujahou ahin, a unu chu Thanghoi ahi. Ale ama hi ana ji nei tan, Pu Chom Khopao nu khu aji ahi. He, themcha khat Thankhu thudol a na. Ahinla, ahin na ding chu Paolal ho hin na jongle. Kapu, hiche Tongkholun, tiu te. Ipu Tongkholun chun ama hin ana sei a. Kapa koma hi, tucha a nahin mat tei diu ahi ti pa chu, thugui khat ana um jeh a chu. Hiche chu tubul a hung kimang a. Tuni chan gei a hi, Pu Thongmang jong ka insung uva. An a, vaikon a, vailhung a, na. Hijeh a chu apa thupeh dungjui a chu ama chun tucha hung kimat dan chu ahi. Ahinla Paokholal hi tugil le hi kit e. Ahinla ama hi apute inpi a tubul ahin, het ding khat chu. Hiche a kipat chun ka insung uva. Keipa khang in, U Thongmang hin ana pu a, hung ji nei a kipat na ka insung uva. Vaikon a vailhung a, an neh tui don ana kijon a, lungmong le lhamong a, tucha a ana kipang a, ana kipansah a, tubul kiti pa chu, Thankhu thudol a chun, alitna din in, ahung umdoh in, hiche a kipat chun, kapa hin, haosa ana pu in, hiche kho le veng hi, ana pu in, ahinla, ana pu sah in, ngailutna thil in jong, tu le be hina dol in jong, ana pu peh in. Chuban le ama kichai hin, keima hi vaihom thei kahi tapoi ati phat hin, ka u Lelet hi kimat tan Thongmang ati. U Thongmang hin, ka u Lelet hi haosa ana kimat kit in, chutah le, hiche kilungsetna khaogui jeh chun, ka u Lelet in, Mangtinlal hi amin ana losah in, Thongmang Mangtinlal. Hung ding doh, Mangtinlal, hoi am. Hiche hi, Thongmang. Khat athi tan, khat ahing nalai e. Hiche chu, Thankhu thudol a kan sei hin na. Hijeh chun tunin Mangthang in, hitabang Thankhu gui ahin jui hi, keiho a dinga jong chu, alou a loupi, ahung, akimbalai a ahung gadoh. Nachang bangin na, thilna bangin kipa umtah khat ahin. Kipana khat ahung gadoh in, tu chunga hin thil ahin bol in, ahile Thankhu ahin lhung in ahile, atu acha, abe phung, ahilouva le, a u anao, apa te ho hen la ijakai jongle, kakipapi uvin. Aman jong hinkho sotna nei intin, alang alanga jong kingailutna, khao khat lou tah pa chu, ache jom pa chu, ana helou hon jong. Khangthah a tunia hi, Thankhu gui kisut ngahna khat ahitan U Thongmang hi na. Mai mai ahipon. Hiche chu i Thankhu gui u kisut ngahna khat le tunia ankong i um u hi. Ama min jal a, apute hon jong, ama min jal a, ankong sokhomna athupi pen, alen pen ahitai. Najang kho kiti hi, khoneo ahipon, khominthang khat ahin, Najang kho hi, atheng tahse a chu, sumil hoi ahipon. Ahaosa te ho jong hi, U Thongmang ho jong hi, ana ching uvin. Tahbeh, apu pu ho jong ana ching uvin. Thankhu thudol hi ana um pen na. Gamchom a kona ana kilengdoh ho jong hi. Manipur tuni hin atheng tah in kisei hen lang le. Haosa akitup lou a le, khochaga jong chu minthang jou lou ahi na. Hijeh chun haosa pu hin, Thankhu ana het jeh chun haosa hon, Najang haosa te akoi koi jongle, Thankhu nunkhu pu le pa, u le nao, ana huitup jeh in, kho tampi ana mangin, ahinla, kho tampi tuhin akije tapon, kho minthang tahtah, Songpu te ho bang ana mang tan a. Ahi tia le, ipi phatna hi anei uva, hita hi acheng ho hi. Kikik, kikik, diang, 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 diang. Kigoi tu, kigoi tu, diang, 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 diang. Na, khat thei bol na khat ana um in na. Hiche khat chu hi na. Ale, hi ka gel a hile. Akhu hi kim lou. Hichong hi vangbohna pu le pa gaopha ana ti uvin na. Kho kikeh en, gam kikeh en. Chutah le, sum le pai kikeh en, nei le gou kikeh en ti pa hi, pu le pa khanggui thu khat ahi. Hinla, Naijang hi, ana bei pon, Naijang a kona kondoh jong hi, atoidoh sese jong hi, meimei kahi pouvin. Nomosahna lou hela chu, kiphatseh nai poi. Pathen in nei ngaidam un tin na. World Cup jong inom in ta, lhagao langa jong. U se kam ho na lamkai. Demkhoi, U Demkhoi jong hi. KNA president chan ana kai in na. Ta ja, Pu Lhunkhulen ho jong. Ta chilhah jong hi. Atha thang jong khu, ana sat dan khu, Kuki pumpi na do va, hiam sa lou. Na jang tu khu le. Kei jong hi, ta ben, North East India hi, vel a ka chut nei ta na. Ta ben. Pakai jal in, lhagao lam in tahsa lam in jong le, kiphatsehna thu a kasei poi. Hichu ho jouse hi haosate Pathen in phattheiboh jal a cho chu na. Khochaga ho hi. Haosate chu apha nai le khochaga jong pha. Tahsa na pha uvin haosate hi. Lhagao a vang gol gen na bang jeng uvin ni. Tahsa langa vang na pha uve. Houlim thil teng na kihoulim sah le le ma lep jou lou ding ahi. Ama vang lhagao langa vang gol ke hi. Tunia kisei lou chu, ipi ham, tuna sei lou, sei lou, bol lou, bol lou, ati uva. Conference jouse a kisei ji, ji chun, tunia jong conference neo khat in, tuna sei lou, sei lou, bol lou, bol lou, ti ding itan ten na. Adia hin, Naijang tol kon a dinga jong chu, a Naijang te le, a Khajang te a dinga, pute chu le, tua kitung pa hi na. He pute ti tau te, a gom ding na. Amaho jong tun chan geiya, a gui jong hi ta bia na. A Naijang te jong he pute, Khajang te jong he pute na. Tunia i lah uva hung jao thei jong hi kipa min na. Adia hin, tunia Khankhogui kilhunna hin, ta ben, hiche lai insung le, keima side langa insung kasei jong chu, i seikhel jong chu um intin, ajeh chu, eiloi jong hi, Khankhogui gajui hen hun jong kihilou. A lhagao langa kiche jeh a, lhagao chun, aning a ka helou chu lhagao. Achu, a politician lang hon, aning a ka he na. Ta, kapu ho, chutah le u le Kholun ho jong hin. Aning ka pen dan thudol chu na. Kei sanga chu het mama ahi. Hijongle, het mama. Hijongle, ana kihet lou sah uvin tin tua, het lou mama pa chu kihetsah tah hung kisei ding. Hichun kipa min, tuna iga kiloikhom u hi, nom kasan, chutah le kanu jong, ana hing nalai hi, kakipah lheh jeng na. Kakipah in, janhi in, kiphondohna kana nei jou tan ama hi langa, tou thei nalai le pha ding hin, hijongle, aumna muna ana jah tho ding hin na. Amani hin pi jeu jong hi. Hitabang dan isem pau hi, Mangthang in hiche, Khankhogui an juina pa hi, a u anao ho jong kakipah uvin, a u anao jong eihop jou uvin na. Hiche chu ahi. Mihem hi ache a le, chih tah bia ache a le phai. Angol, angol tah bia, angol le phai. Aching tah bia, hop jou a chi hi apha lheh jeng e. Ti pa cha hin, kan seinom chu chan chu tan tin. Tua kimuto hi, tehse ho jouse hi nang cho jouse ho hi. Lunghel a min na. Atheng tah, i kimu kit teng le, o bol dei te kim tapon te ti tabang e. Tuni hin lung na chim sen in, mang u tin, kache jou lou le jan hi lou le, kache jou le ngailutna jeh a jan kapal u tante. Joseph jong chu thupi a chu, Jesu ngailutna jeh a jan a, Egypt gam a jot ahi. Chu jong ngailutna jeh a, gei kha jong le, Satan pul gam chu jan in jon jeng ta nge.